J'entends des cris de froid dans mon âme. C'est la panique, plus rien ne va, tout me blâme. J'ai le corps qui surchauffe, j'ai le cœur qui surchauffe, j'ai ma tête qui pète les plombs. Et mon être intérieur chante des afflictions. Mon âme en fureur hurle de désolation. Ma conscience en colère sombre dans le feu de l'action. Les jours me font peur et les nuits pleines de suspicion. On ne compte plus les heures parce que le temps est notre addiction. Comment corriger nos erreurs pendant que nos cœurs sont aigris? Comment rêver vivre le meilleur pendant que nos âmes s'éteignent sans merci? Persuadé d'avoir rompu avec l'humanité, l'on se retrouve attardé avec des esprits détroqués parce qu'on a fait de la cruauté notre vrai associé. Désespérés par les supplices de l'humanité et de tous ces problèmes d'inégalité, la vie nous réserve que des sorts brisés avec des espoirs adaptés. Aujourd'hui, je crie ma dernière conclusion parce que j'ai la hargne. Borgne le monde sera sauf si de notre méchanceté on l'épargne. L'homme, si tu veux, à travers les journaux et les médias, volontiers tu comprendras que c'est la merde et plus rien ne va. Tout devient austère, voici ma dernière conclusion. Devrais-je me taire ou plutôt dire non? La hargne contre ces politiciens qui racontent que des balivernes. La hargne contre ces gouvernements qui racontent que des balivernes. La hargne contre ces pseudo-révolutionnaires qui plongent nos États dans le chaos. La hargne contre ces sociétés qui transforment cette vie en reine. La hargne, la hargne. De quel nom te nommer heure trouble où nous sommes? Le monde danse sur des mélodies malheureuses des hommes. De quel nom te nommer heure trouble où nous sommes? Les mots destructeurs de la vie nous rongent jusqu'aux os. En somme, pour des histoires banales, les hommes s'en veulent, les hommes s'entretirent, se calomnient, se font des ennemis, se perdent complètement dans l'avilissement des mœurs. L'état de santé de notre très chère société est chaotique. Corruption, mauvaise gouvernance, gabegie, querelle hystérique, discrimination, vol, viol, meurtre sadique, épidémie, catastrophe, changement climatique, famine, misère et autres malheurs. Voilà ce que révèle le diagnostic. Écœuré, je ne peux que chanter ma dernière conclusion. Silence! Silence! J'entends des cris de froid dans mon âme. C'est la panique, plus rien ne va, tout me blâme. Tout me blâme. Mon intérieur en ruine laisse hurler son désastre. Je passe mon temps à trimer pour l'aboutissement de mes rêves. Sous le soleil qui se lève, sous le soleil qui brille, je pense, je suis en rage, une partie de moi crève. Quand le bout du tunnel se rétrécit tel le trou d'une aiguille, autour de moi poussent mes peines. Où suis-je? Où est mon âme? Je suis comme un vivant parmi les morts. Je suis comme un mort parmi les vivants. Bref, j'ignore mon état. Et personne ne sait ce que je vis, ce que j'endure et ce que je traverse. En fait, ma douleur, elle est muette. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne trouves pas un chemin, fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne trouves pas un chemin, fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne trouves pas un chemin, mais fraye-en un. Me frayer un chemin. Comment? Comment je peux me frayer un chemin entre ma solitude d'hier et celle d'aujourd'hui?
Comment je peux me frayer un chemin entre ma souffrance d'hier et celle d'aujourd'hui? Comment je peux me frayer un chemin entre ma tristesse d'hier et celle d'aujourd'hui? Mais comment je peux me frayer un chemin entre mon désarroi d'hier et celui d'aujourd'hui? Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Tu trouveras peut-être l'amour. Mais où est l'amour? J'aimerais pouvoir ressentir ce que c'est. Mais où est l'amour? Où est l'amour? Où est l'amour? Pendant que je pleure mon malheur, je pleure ma solitude tout seul. À côté, elle ne veut qu'une place. Elle ne veut qu'une place. Elle ne veut qu'une place. Je suis animé par elle, possédé par son regard. C'est elle ma folie belle, mon premier encart. Elle est multiforme, une créature aux mille facettes. Telle une aune quand elle est triste, son sourire aux fossettes s'accorde avec sa voix douce et suave, cette sérénade des contrées scandinaves. Elle est le don de l'esthétique, de la beauté, de tout ce qui peut briller de mille feux. La voir est une chance, une richesse, une fierté. Son cœur est une passion, son amour une splendeur. Elle me hante sans cesse. Mon âme perd son équilibre. Je me fourvoie, je stresse, j'hallucine, je me sens ivre. J'ai la tête qui virevolte. J'ai la tête qui virevolte, foudroyée par 1000 volts. J'ai pris grand plaisir à vouloir la ressentir. Ressentir cette puissance qui déchire mon corps. Lire à travers ses yeux fulgurants l'amour qu'elle porte en elle pour moi. Son cœur chante des cantiques bonasses. Et dans mon âme, elle ne veut plus place. Elle ne veut plus place. Elle ne veut plus place. Moi, je veux vibrer au rythme de sa transe. Lire à travers ses yeux miroirs le paradis d'où elle tire son naissance. C'est fou quand je vis cette flagrance rouée de plaisir inouï qui me laisse choir. Elle connaît tout mon être, pourtant elle n'est pas ma mère. À ses côtés, j'aimerais être. Perdu dans l'inertie, je ne sais quoi faire. J'ai même tenté de fuir. Retour à la case départ. Cette fille, je ne peux m'empêcher de penser à elle. Parce que dans ma vie, elle ne veut qu'une place. Elle ne veut qu'une place. Mais plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, mais fraye-en un. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, fraye-en un. Pourquoi cette voix dans ma tête qui me perturbe à tout moment, qui me laisse tout seul souffrir dans ma chambre, dans ma piole, moi seul? Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Si tu ne vois pas un chemin, fraye-en un. Je m'appelle Ayena. Un reclus qui vit tout seul dans sa piole. J'ai grandi entre la lumière et les ténèbres d'une bougie qui s'élève avec les difficultés les plus affreuses. Plonge ton regard au tréfonds de ton cœur. Tu ne vois pas un chemin, fraye-en un. Merci à Tibac le clairvoyant.